Къамел ду Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерски пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. ДегӀаста Республикан куьйгалхо Абдулатипов Рамазан цхьаьнакхийтира ИТАР-ТАСС генеральный директорца Михайлов Сергейца, агентстван коллективца. Дагадовларшкахь дийцира цхьа мукъа актуальни хаттарш. Абдулатиповс дийцира Сочи 2015 аьлла дуьненаюкъара форумехь хиллачу белхан хьокъехь шен дагалецамаш. Дийцира республикехь лакъара технологически производстваш белхе ерзорха, ДегӀастан агропромышленный комплекс кхиорха. Россин Къилбаседа Кавказан министерстван гӀуллакхашкахула йолу юкъаметтигаш юьйцуш, регионан куьйгалхочо билгалдаьккхира вай дика накъост хилла, вай жигара дӀабаьхьначу белхан жамӀ, Россин правительстван ДегӀаста сихачу боларшца кхиоран план. Тахана вай декхар ду 10 шарна дорожный карта дар. И доцург Абдулатиповс кхайкхира берриге лаам беш ноябрь баттахь Москвехь пачхьалкхан исторически музейехь дӀахьун йолу гайтамехь дакъалаца. Экспозицехь хир ду Дербентан лаьррина сурташ. ДегӀастан юьртабахамхоша гулдина дугана 33 эзар тонна ялта. И хаам бина ДегӀастан юьртабахаман а, сурсатийн а министерствохь. Ялта ду цхьана гектар тӀера 45 центнер хуьлуш. ХӀинцалера хенахь ялта гулдина 7400 гектар тӀера. Ялта чудерзоран белхаш дӀахьош бу. Билгалдаккха оьшу, карара шарахь дугана ялтина къастийна 16 герга эзар гектар. «Эффективно АПК» приоритетни проектан дозанашкахь гергара хенахь оцу майданаш алсамъяха дагахь бу 20 эзар гектаре кхаччалц. Аграрни ведомствехь хаам бина республикан бахамашкахь хьаьжкӀийн а, маьлхан а ялта чудерзоран белхаш дӀахьош хиларх. ХӀинцалера хенахь хьаьжкӀаш гулйина 17 эзар гектар тӀера, цхьана гектар тӀера 42 центнер гулъеш. Юккъера барамехь гулдина хьаьжкӀийн 75400 тонна ялта. Маьлхан хӀуш гулдеш ду 6600 гектар тӀера, юккъера барамехь гулдина 7000 тонна хӀуш. Хасавюртовски районан юьртабахаман специалисташ хиллера районан бахамашкахь. И хаам бина муниципалитетан пресс-службехь. Бина хаамца, чаккхенга берзуш бу хьаьжкӀийн ялта чудерзоран белхаш районехь. ХьаьжкӀаш йийна 5800 гектар тӀехь. Таханлера дийнахь чу листина 4000 гектар. Юкъара ялтанан дӀахӀоттам гектар тӀера 40 центнер хуьлуш, иштта чудерзош ду маьлхан хӀуш 5300 гектар тӀера, чугулдина 4500 гектар тӀера ялта. Таханлера дийнахь дуг гулдан болабелла Нурован а, Аджиевн а цӀарах йолу муниципальни унитарни предприятешкахь. Белха тӀе озийна ю ворхӀ комбайн, 10 киранан грузовик. Хасавюрт-гӀалахь Дагестански пачхьалкхан университетан филиалехь дӀаяьхьна ингалой меттан хьехархой семинар. Семинаран коьрта тема яра «Человеческий капитал» приоритетни проектан дозанашкахь ингалой мотт хьехарна пачхьалкхан тӀедехкарш кхочушдар. Семинаран белха тӀехь дакъалаьцна районан 46 школара хьехархоша. Иза вовшахтоьхнера и программа юкъаялорехь методически гӀо даран Ӏалашонца. ДегӀастахь 29-чу октябрера 31-чу октябре кхаччалц дӀахьур ю кхоалгӀа регионъюкъара Къилбаседа Кавказан а, Россин Къилбан архитектуран фестиваль. Фестивалан коьрта Ӏалашо ю Ӏаламан гӀалара а майданаш йовзар, Къилбаседа Кавказан къаьмнийн бӀешарашкахула догӀуш долу ламасташ тидаме эцаш. Фестивалехь дакъалоцур ду Россин къилба субъекташкара цхьа могӀа архитекторш. Фестивалан дозанашкахь планехь ду 10 номинацехь дӀаяхьа конкурсаш. Форуман майданашкахь дагахь ду оцу декъера актуальни хаттарш дийца. Кху заманара лош яр, гӀалашкахь хӀусамаш дар, территореш экономически, социальни кхиар, иштта кхиндерш. Аш ладегӀира керлачу хаамашка.